Sino to? Tatay. Ito? Mommy. Ito? Julia. Ito? Teacher. Teacher? No. Sino to? Oh no. Ate. Ate. Ito? Sino to? Baby. Baby, bunso. Baby peso. O, ulit. Sino to? Tatay. Mommy. O kaya, nanay. Nanay. Yan, nanay. Baby. Bunso. Peso. Ate. Kuya. Very good. Ulit. Sino to? Kuya. Ito. Baby. Bunso. Puso. Ito. Ninang. Ninang. Sino to? Ninang. Na? Na. Nay. Nay. Ito. Beche. Basti. Hindi si Basti yan. Diyan si Kuya. Sino to? Beche. Ate. Ate. Loko ka ah. Ginagawa mong babae si Kuya mo ah. Ito. Tatay. Si Tati lang alam mo. Yes. Sino to? Kuya. Yan si Kuya. Ito. Ate. Ate. Ito. Baby. Baby. Bunso. Puso. Bunso ang tawag sa kanya. Pinakamaliit. Bunso. Tuta Mimi. Bunso. Puso. Ito. Hmm. Na. Na. Nay. Yan. Ulit. Sino to? Nay. Na. Ah. Nay. Ulit. Sino? Nay. O, ito. Tatay. O. Ang tawag yan, pamilya. Pina. Pa. Pa. Mil. Mi. Ya. Ya. Family sa English. Yes. Family. Bani. Go na. Mag-color ka na ulit.